Nú það svo að tíminn að hlaupa frá okkur. Ég vildi þó biðja Gísla að segja aðeins álit sitt á þeim möguleika í sambandi við stjórnarmyndanir að utanþings stjórn verði skipuð eða hvort að það sé ekki nógu skýrt í hérna lagagreininni til hverra forseti leitar þegar hann reynir að stuðla að myndun ríkisstjórnar. Gísli, reynd að útskýra þetta örstutt fyrir ykkur hvað þið höfðu í huga. Þú ert að standa upp hérna svo fólk sjáði þið. Já, það óbreytt frá því sem hefur verið. Það hefur alltaf verið hægt að skipa hvert sem ráðherra þó hann sé ekki þingmaður. Þannig svo ekki mjög algengt að þingi bendi á slíkan. Ég ekki frá því að Ólafur Ragnar Grímsson hafi verið skipaður fjármálaráðherra 1987 án þess að hafi verið kjörinn á þing akkurat þá. 88. 88 rétt og síðan kosinn aftur þing þannig að Jón Sigurðsson var nýlega skipaður ráðherra annars að vera þingmaður en það sá sem þingið vill kjósa sem forsætisráðherra sem gerðir til að vænti ég annars væri hvað sé að forseti ja hreinlega ekki spila með reglunum en auðvitað getur hann gert að spila gegn þinginu en ég held að sé ekki heillavænlegt í þriðja skipti myndi þingið alltaf velja sinn mann hvort sem hann sæti á þingið ekki Þakka þér.